Suriqaterput siivart Olsen maanna ilinniarnertungorniarfimippoq siiva sisuqarpa. Tas unnuk manna maani unnuit pingayussaa taalu unnukiulleq katersortitsipput innutaasunut maani qaqataillinniarnertungorniarfiani ilinniartut suliaminik assiingitsunik suliaqartaarluti ilaatigut unnumanna tas qoloqutarineqarpo ilitsoqqussaarinagu uqaatsit inuunermi atukkat saqqummiussuqarluilu soorlu ilinniartit kalassuut ilinniartitsunik taalu aamma soorlu atuakkiilerinermit sammisaqarlusik maaliuni korfaqatigakka inuusuttumarluk imili illit ilissi tuarnissinni miissorsimawarsi sooqqalaallit uqaasiisa ilinniaruminaatsinneqartarnerit miissuine soorna kalaallu qaassi ilinniaruminaatsinneqartarsimasut tassimi det er meget forskelligt fra person til person, hvor svært det er at lære grønlandsk. For mig har det været rigtig svært, fordi jeg har været meget sammen med danske venner, og jeg har snakket dansk med mine forældre, og jeg har kun snakket grønlandsk i grønlandstimerne. Og det, for mange er det ikke nok med, at man kun snakker grønlandsk i grønlandstimerne. Derfor er der brug for mere behov for, at man tvinger sig selv til at snakke grønlandsk. Så ja, man skal prøve at tvinge sig selv til at snakke grønlandsk, og det er derfor, det er svært for mange, men det kan også være andre grunde til det. Der var en minut pingitsaalinerani malun qanu tamanna biviusungortinneqarsinnaava en minut pingitsaalilluni kalalsu qaatitta ilinniarsinnaanissaan Den kunne jeg ikke helt forstå. Ullumi ilaati uqarput soorlu ulluqarfinnuallani nuuqimallu ilinniartaajaqarsinnaanqa. En løsning kunne være det, at man tog ud af Nuuk. Nuuk er en meget dansktalende by, så man tog ud til et sted, hvor der ikke var nær så mange, der snakker dansk. Så vil man blive tvunget til at kunne snakke grønlandsk. Man vil derfor lære det lige så stille, fordi man tvinger sig selv. Man kommer ud af tryghedszonen. Så, ja. Kira illit kalassuqaluttunak kalassuqalunneq imaatuma ilinniarpat uani suna ilikkaaqarfigai paasivara oqaatitilpillugiit qingisaartittaqtut ikinnerulersimasut imaalla uanga amma nangiorunnaarpunga soorl januarimi aperisimasuugussinga nangiarlunga naammersimassagaluarpunga taamaannakkut kalaalsut pikkurinnerulorpit so uqaluqateqarsinnaangorlut ja atuarninnut qanoq sunniuteqassava Hvad vil det komme til at betyde for din skolegang? Jeg tror, det hele vil blive meget lettere at følge med. Så der er også nogle lærere, der snakker på grønlandsk til en sådan i matematik. Og det vil være meget lettere for mig at kunne følge med der. Det kunne jeg ikke i folkeskolen. Så. Der er meget lidt manganit ruttaviaut ilinniartut kiнгуллеq maani innuttaasunutamanut saqqummiussut suliperiarfissaqarpo maangartoqarsinnanissaanut Suriqatitsinnut siivamut quyavuut